lume lam kau ni the, anui kau approach, holistic approach. Anui kau, wei na, tui mai kalai wang kau kau, Sunday school kau ni na ni the, anui runa tam lam mai lai, nchu mai kau the tu ni lung gai the. Roko na sa wai, roko si kam wai. No le he. Roko na sa bu ni. Oh, thank you. English ni kezau lo tu ni. A tu English e lui chak mang di ga, kesia mang di ai. Na English sa zi mai ko. Gane, lap he, a tena make sure lo ko. Asai lo phone na liu. Katena galong ne ba lu bam rena. Mai koi na rena pa na ba mai, Proverbs 22:6 hoka. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Sa, mata khat, Rawang kau, mata mai kau. Kelum lei pe Tingwang. I ne kehungbe, herakiangna ramme ge, hename du kakleube kangnambe zieme, VBS Teachers Orientation Program rang de gum. Mâ ge du kechei kechak kekam kenambe kachu tew mak ze. Nang ne anui hang peting ibe pei gai ze kebambe ge namai orientation gu hour chuna di gu sing di ge. Nang ne i chu sap la mi lei, a dage ngaube chibe kat chu ga lei. Kane nang gu Hera gu herekanchibe ne, petâu pege bam rabe teachers meram hangge, mâ sap nang gu ra hang, nang gu anointing zai wisdom pei ga lau. I anui tuang, kandi suklai kau, mâ nthuina lung kau, keguaina kau progression na lung kau tu kau, airuna church ta request ni ho, church tuang budget bang kau ta, children ministry kau ni budget lau suina lau tu na sa ni e. Kelam ho, anui tuang future hai alau pang kau nai the. Ani gandau nung pang kaning tuang dai, gandau nung pang si e tuang tuang hama kha. Karbi Anglong Baptist Convention bang kau, once I was a youngest executive secretary. Na gandau nung pang ai tuang ai si nan tuang nai, gandau nung pang kau pai na library kau hau mang mai, tebu book kau hau mang mai, experience ga di pai na nai gai di. Ki future su kelai hu tu ho, alau nung pang kau mai kum thai. Kumna ni, Zeliangrong ni na, Bulai na Tamenglong headquarter kau, children ministry, VBS kau focus na bam mai hai. We are on the right track to change our community. Kumna ni sang ye. Na scripture kau hai 121 time. So I chuna si lau ai. Na 448 times children chuna si lau ai. Ni ready me ho throughout the Bible. Kebam asai kau ram mak sini kebam asai kau ta. Alau nung pak ta pang lau rap, pang lau rap na bam mai ho. God make use of children in the ministry, and throughout the history, Bible history, we see repeatedly mentioned either child or children, child or children. That means they play a very important role in the God's ministry. And even today, therefore we are here. Na alau nung pang ti hei kesiam hang ane wang na bam bam kau ta alau pang kat tina alau lang ba ta khat khat ba kau. Alau pang hei ni khang matak khan na khang loan ti long tong ai tu na sai ne. Interest la bam plak he da. Ani tong context gu loan di tu interest la ni la. Approximately like 3 percentage, 4 percentage, 5 percent. Kum tu hama kai. Ki ra wang ra na ni khang alau nung pang ka ti long ni ho. Kadau sa mi matak khat na khang ti long ma tong. Masai panti ketong hang na ta bam mei tu mai ani thai de. Ani alau si na bam mei gan ning tau e. Ani atong mirror kau zolo mak san ho ani alau de tu na ni bam tong e. Mirror kau zolo mai gan kau ani ketin ho gan dau mai wang the ning tau e. Alung ning ho ani alau si bam de. Thai ma na ani panti he kum na tong na ta bam za de. Asai hai lu gai gai mai suna alak na bam mei pang tai. After 5 years, you will see the great change. Kung wang kani de. Na alau pang anui khang kilou mei hei, long for a short time. Matak khan de khang, kagang dui dun de khang. Anui khang kilou mei tuang e. Kum ta anui alau nung pang di hei, kesiam sui, na kesiam lau khang. Kani tuang try khau, kani tuang potential nai ni khau, kani tuang interest khau, anui kesiam sui, na kesiam lau khang nai the. Kani tuang pumtan hei pi sui na pi lau ai tai, anui khang mai na gai me nai e. Ki alau nung pang, anui khau wang rap mei gan khau ta. Some are very good in speaking. Some are very good in writing. Ki, kumi na hei dai thau i de, when they become old, what he or she will be, nobody knows. Ki, kang pha tho, su ni mai de na lung gai mai nai e. Kum tena alau nung pang khang anui khang tilou mei hei, matak khat, loan su na tilou mei tai. Ram thu hei, in love khau, ram hi lau mak la, kathu, dok lau na tilou mei kum dei tu na sai ne. Mun kahau mei, tuna nung pang mau, mun ho kahau ram the. Mun na ni ling ni mei gan khau ta, kemeng zau ning la, cover khau ta. Kumi tuang mun hei ling lau te kumi, mun phone khau kami the. Kumi the, kumi the. Kemeng zau na ni ho la ni, ta, ram thu lau mei gan khau. Ki Rawang rui na, alau nung pang ti, matak khan khan ni khang tilou mei ho. It's somewhat like the seed in the envelope without written any picture on it. Ui tu tebui thu zau kathai tu ni mi tuang ni. Mun chuna pang ni mi tuang ni. Tebui zau tu ni thai mak mi tuang tilou mi tuang. Wan tu lum si si lum gai gai tuang e ha. Kemeng hi lau e tu ai. Kathu tu, kathai tu ni mei ting bang gai thai ni tuang. Rama gai ni, kumun pang ni mei ting bang ni tuang lei thai ni me tuang. Ki kum mei hi lau mak me tuang. Ki katu hu dup sui na dup lau na nung ban kau tilou me tuang. You are a good gardener. Hei tu, nang ling mak mei tebui thu zau tu na thanai de nang tebui dau ni na. While you were sowing that seed, someone come and ask you, "What seed are you sowing?" Then what will you say? "I don't know. Very good seed. For the fruit or the flower, or for the scenery? I don't know." Company de ni, kalam thai pi mak mei ho kathu tai. Ki aniu thau ho. Rawang rui na tilou mei thau te aniu rui na tan chui na tan lau mei tu mei hei. Alau nung pang tuang try khau ta aniu sui na su lau khang tu mei hei. Aniu thau mi the. Children don't need perfect teacher, but they need loving teacher. Atuang oja hong gan sai ni na de, tuna sai ni na de, complexion ni phone ni na de, English hasui ni na de, they don't demand all those things. Rather, they demand loving teacher. Love has no boundary. Na, alau nung pang hang kegie nai mi ho. Nzin rui na kedik mai oja kegie nai tuang e. Atau wang na bam bai ne kau. Here, some may be experienced teacher, new teacher, some teacher may be smart, some may be good in singing, some may be like me who is nil in singing. We have different capacities. Asai rui na teacher kechi hak mani nai ne. Tuna gai lau, ngam gai lau, sang gai lau, kelak sa ni nthan lau. Nte as teacher kechi hak thei tu ni nai de ne. But children, they don't demand all those things. They demand loving teacher. Nzi rui na, kedik na bam mei dia, alau nung bam mei na demand su tuang e. Kumna teacher tuang quality a kha tho nzi mei kuang tha. Na kelam a kha rui sa le te alau nung pang hai. Bomb kum mei de tu na sa le ne. Bomb kha, kata mi tuang puri he nungai si de, ani ta lau de, dui kai thai mak, kai thai mak sini, dui zak thai mak sini. Kha, ka hang ta kha tu na, ka mei ga na ye, ta mei ga na ye. Ki bomb he risk ning ge. Kha, te ka ni mi tai. Zau chui ang na checksin ma, checksin ti ma na, keban kau pau lau tena keban zung, rui ngam kam nen pai nu na gai ti. Ni thai pa nai sai tu ho. Alau nung pang he bomb ni tu na sa di ne. Keni khau pumtan potential nai mi tai. Piu chui na piu lau mak ning na. Kepu tuang gari ni zon ku ne. Kerame tuang church office ni zuan puni lui. Ki sin chui ne sin lau e de so. Church office ni gai mi ta lau puni de. Kakai ni gai mi ta lau puni de. Kum tena tau hai, alau nung pang hei, kani tuang potential tai, bom di thi, kesi ni ni hei, ani tha. Kuna Proverbs 22 khau 6, tai ping ka mei kumna. Rawang na dam chui na dam lau mei tuang, lung ni ni luang khau ta, kesiam chui na right time. 4 to 14 windows. Alau ta kesiam ni hei, i kum bedai khau na tu kum na bedai lung khau. Hi lung khau ta kesiam chui na kesiam lau ai tai. Nang tuang kiu king ni the, alau ta. Ki kesiam ni mei gan khau kesiam lau mak gai de tho. Nang tuang Satan di the. Kai khau kepui kepu le bam nu mak na, bai zin bai za mi ni nai gai kini. Sin ni mei bam, hei smart chu tena de. Kepui kepu ta kepi na rang su kesi ze za na bam mei pang dai. Mai si tung ram khui. Smart chu tung hei. Nu da. Smart chu tena ni, mi ram mi kai na hu kum mei su kesi nga mak bam ni ke. Su kesi khang ni ning pa mak bam ni ke. Kum mei su kesi ngam na, su kesi khang ning pa na bam mei hai. Smart chu tena de, thuan ku ni na de kelang ka re wang de tho. Ki regret chu khang mo na ye. Keniu smart chu mei tai, simpiu ni mei bam khau, simpiu lau ti mak nga. Ye next generation khang ho, kum mei pa dai mak khang tung tong ai ni roi pa doi na bam mei ho. Sum mei ni. Alau khang Rawang ne pum tan ti lau mei tai. Simpiu ni mei bam khau, simpiu charap ne simpiu lau khang. Alau ta kesiam khang ani kedoi na bam tuang e. Smart sum tuang e, tiki simpiu chui ri, ri simpiu ti mak nga. Ram su dai nu mak hei, tu mei, kepui kepu regret chu mei la. Church mi pang regret chu mei la, sa bam gai di. Kum mei lat sa dai mak khang, aniu kesiam khang, aniu khau kedoi bam tuang da. Kumna sai VBS khau. Alau nung pang tuang character ni zau sui na, zau lau khau, kesi sui na, kesiam lau khau tuna sa ni e. Na alau hai, kandi kenai khau lung i tuna sa de ne. Aniu ni kandi kenai khau lung i rau na de. We live in a two world. One is invisible world and visible world. Hau mei le, hau mak mei kandi khau lung bam tuang e. Na supposing visible world sa mei na literal world. Mi tuang hatchang kum mei, mi pum kum mei he literal world. Hi mi gre hau mei kebam ka the. Ani tuang phaiban kum mei, ani tuang position kum mei hai, mi gre hau mei tuang visible world a ka the. Invisible world sai te body, soul, spirit, spiritual life kum ni nai the. Na liu, VBS hang ni kedoi na bam mi ho. Kenai da kesiam khang nai tuang na hei ya. Visible as well as invisible. Hau mei khang ni, bumang lam khang ni, mban lam khang ni, aniu kesi tuang na VBS ho. Na VBS e nthuk hak mei de. VBS oza nu bang akhang ni akhang thai ning za dai. Ni June za khang chang ni chang mai the, weather ni favor su chang mak kai tingriu tang the, tingriu de ki mi pum hu luang, e tu lau si ni digestion ni kung mai. Kuma talan ni pum ma pa chiu na pa de kung mei gan the, kung mei gan khau ta, alau nu pang critical su phang mei pang, creative su phang mei pang ta kesiam phang. Ani na kesiam mei hai, chu na, bumang lam rona ram ma kandi ram mi kesiam phang tuang mai hai, chi mi tuang tang hu lak hai. Ki kesiam chui na kesiam ma wai dai, aniu success su the. Na VBS tuang oza pang tuang qualification a kha tho. Akhang thai, ni na ni oza pang thai. Akhang ho akhang thai mai ki lau mak khe ne. Ai ho lum pan nong rap dai. Rukone sa le dau dau bai. I think everyone understand. No le he. Tell me. Nte, aniu Zeliangrong mi na su lu na, zi la thai mak khe, liang la thai mak khe, tuang la thai mak khe, sa bam mi pang tai. A khau wang ai chang lau ne. gu mei pang di hei, kebang room a kha kha bang lau ni na lei. Bang lau na 2 days ku mei na, dui ki lau mak hang. Hi tang kau da, lat sa thau ni na lei. Tak tew lau sa lau nei na. Thai mak ge sa mak lau nei, tu ka ni de. Ku mei nchang hang a thau experience nai lei. Na, a lau nu pang he, kesiam ni mei gang kau, sa na kesiam lau mai. World Vision tuang director Varian rui na sa lau mei he, 4:14 windows. Mansai ta kesiam ni mei he kegak dui tak nang za de. Tingkum pedai, corona ru na pedai, lung kau tu de ne. Une tingkum ru na ne, mansai oi ni mei, oi lam ni mei ta. Anui rui na mansai ta kesiam mei he kum si de, kum si de sa bam mei he. Kakhan sui ni mak a lei, kakhan sui na kakhan lau de tho, kakhan dui tu na de, just within 10 years. Rangpat kesiam lau nung tuang. Na tingkum pedai, corona ru na pedai lung kau ta creative su kri he. Creative su bam ti mei class kau ne, dung bam sene, hi bam sene, hi tang na pelu bam mei ni na gai de ne, lau nu pang ha. Asai lu nan chang mau bam sene hi mak mei ni na ye. Kening ning su bam mei hai. Kening hai. Active su tena. Anui control su ma, mak mei gan ni na ye. I hei gan kau ta, anui ai, anui kang ai golden chance to change their life. Kum mai na kesiam lau kau na gai ma tuang. A khat rui na, a lau nu pang anui kang ai future di the, bright future. Church kau gan tau rui na, kepi puang mai rui na, dung peti git bam sene, hopeful mai ning ke. Susi ra ra mai, a lau pang sene, kathai thang, lu sonzin sonza bam sene. Nggan mei na, tu na nu pang hai gang seruk senai nai, tu hopeful nai ning chau. Platform lu kau gan dau, nu pang kepi puang mai lu gang gang chui tang lu dung bam sene, hopeful mai ning ke. Na a lau nu pang thai, anui tuang hope ta. Na anui lungning lau na bam mai, a lau nu pang ta kesiam pang, anui gu bam mei pang hai. Anui san gai mei tha. Thai thang ning tau bam ni mei pang thai. Anui tuang BBA pang kau san ma nga, UPSC exam kau exam tha la na. DC de, SDO de wang ni mei pang na gai the. Nang gu na sir kum mei cham lau mai ai ning tau bam mei tu na, anui kau wang la ni mei pedik bam the. BBS tuang oza pang na ni san gai si the. Tuna hope, anui tuang a lau nu pang hai mission kang ni mission tuang agent the, tuna sai. Na a lau nu pang ta zau lau mei gan kau, you have to look at them as the image of God. Ravguangc rui na kelun kau damchui na dam nang tuang e, tu mei, anui hau ni na de, tu mei, oza rui na. Kepu, anui hau kum mei, anui hau zau kai pang mak kane kum mei pang ta, anui rui zau mei hau. Kepu ta a lui mai de, tuna sa de ni. That's okay, no problem. Ki, kamai rui sa bam mi hau, visible world hau concentrate su tena. Ki, kuna sa kam mei te invisible tu, anui zau gu nan, zau gu ni na de tuna sa bam tuang e. Kepui ta a lui de tho, tuna gai ni me tho. Kepu ta a lui ta na, katin ho, niu mai the. Niu bam ka niu ka mak kane na tuang business sa mak kane. Ki anui rui zau ni mi hai physically zau so spiritually anui hai concentrate su ni mei ting ni de tuna sa bam tuang e. BBS lung kau. Nang Bible kau ni Joshua rui na ni katuang ministry kau, nang Bible kau anui hau mei hai, a lau nu pang ti hai ministry kau singkiu lau bam gai the ne. Deuteronomy 31:12. A lau nu pang ni Ravguangc tuang ringme laking hei su kam di tu mei nai e. Joshua 8 tuang 35 kau ni anui hau e. A lau nu pang hei scripture reading kau kuma kazau e, tingking lau e. Na, a lau nu pang ram thai mi pang ram mak hei tuna anui ignore su lau nu mak hei. Karara kau tu keni tuang IQ hei kau si me tuang dai. Example, a lau nu pang class, like you class, tingkum pedai pung na pang hai, kepu suang mobile sin thai ni ke. Setting sum thang thiam mai na gai the ne. Kepu rui na ram ke su na sin na hai lau, hai lau bam ta na re, setting su ni mei wang na tu a lau nu pang hai ta doi. Na alau nung pang hai, pai na, keni gu, na mai creative su mai nai the. Na alau nung pang khau, keni tuang, aniu hau lau mai gan khau, nang khang cham ma hang mai gan ni nai di ne. Ai ni mata khat ni oza su lau e. Alau nung pang ta zau lau mai gan khau, mi khang cham mak mai alau ni nai chang ni ne. Ncham de ki, ncham sini nking mak mai, keni ning su bam ni nai nto. Asai rui na smart chu lang, na oza ta ni ncham hang su ni nai. Ki asai rui na oza rui na lat sai de kemai na, na kelung bam mei za ni nai de ne, action ti mei za dai. Ki alau nung pang ta ni, lakiu, nang oza ho, nang ho visualizer. Hau, bam na nang ho than ni pu. Ki alau ho actor, kakhau kelung lau de than ni pu ta na. Kun nang ho rei rei na, zau sui na zau lu na than ni bam, alau ho kelung bam ra mai gan khau ta, nang tuang interest le, alau tuang interest kati na, ki pa ni nai de. Ki VBS nung khau ho, ani mei boi na he class kong de, bu lai na, he tu education field khau relate chu ran thai. Alau pang hai actors nai the, pelup mak gai tei ram thai kum chi i nai na tu. Visualizer nai the. Hau than mak gai tei kelung lau mak mi zang ni nai mi tu, kathai dung gai tei ram thai ngam mak mi pang ni nai di. Asai rui na realizer, ncham mei gan khau thai chui mak de ki, thai thang rui na, kakha na thai dai me za nai mi tu. Asai rui na listener, nking sui na thai mi nai mi tu. Nang ni hei kethum, hei pedai khau nkha lu de. Kami tu tu alau, like actor le listener dung kedui lau ni la, agai ne ha. Kalam cham mak na class khau agai ra ba de ne lau nung pang. Hi du mei bam hei arrangement cha di mak na. Na tau hei nang ni akha de visualizer ni, listener ni, realizer ni akha tu de nang ni. Ki alau ho nang tuang ne ncham mak mei contradiction tuang, opposite tuang, katuang smartness ta. Kum lau ra pai de ani ncham mei khau kate na, ai ncham mak ne hei na de kate na ho attention di mak hei tu ne ba bam lau ai. Ki room lang lau tum tuang ai. Pelu mei ni pelu bam kan di. Kakhang kegi nai tana kau ne tu me hei, up to some extent, we have to extend. Niki nking sui ni na bam mei pang khang ni kakhang lang si na lang lau wo. Ama zau sui na zau ni mei pang khang ni kakhang lang si na lang lau wo. Alau lu pang tuang hai, ncham mei tuang character hei bai bai na bam mei tu na sam tuang hai. Okay. Ni tau hai right attitude of a teacher. Katina thang lau kau. A heart for God. Number one, if you don't love God, you cannot teach your children of God. Ani Rawang ta nzien mang e te thau Rawang na nung pang ta nchang khang tu me hai. Ani khang kong the. Beyond our capacity. Kaderna, love for people. Strongest force to win is love, na sai ni. Kandi ram kau kathiu tam liang mai. Mansai ta ngam khang, suklai lau khang, gai mi kau kesiam lau khang, pumtan hai, force of love, nzien mei de tu na sa de ne. Na lau nung pang ta ni nzien na kesiam na bam mai kau ta sa bam tuang ai. Na habit of prayer. Kelum mai. Hau bai khang kelum mai za ni na gai de. Kachang ra mang mai hau bai khang kathiak thuna kelum sui na kelum mai pang ni na ye. Ki Rawang rui la ni mi hau kathiak ta pela kai. Keling da kahom tong ai Rawang rui kahom mai hau. Na kelum mai tuang ta. Ai, alau nung pang hau kelum chui ri ni na kelum bam sini giang ta tra mak hei tu na. I chang chang mai tuang ra suai tai. Suai tu ne. Ki lungning thang thak chang na kelum mai tuang, keling mai tuang habit ya ni phung pa ni ne de. Kuna commitment to personal growth. Ai ho oza the nu the tu na la nu mak hei tu de ne. Ni kum la da. Ei tu lu ni ai ho hai tu di the, memory verse ko na tingmik tum prepare su the tu na, ai hu nu the tu na. Personal growth khang room la nu mak hei te. It can be great loss for you. Ana oza pang khang ni ani hai personal growth khang ani hai samda na bam ni na de. Ability to teach. Nchang ngam mai kame anui hang ge nai e, willingness to prepare. Hai bam seni effective su kho tu kho, kuma kelui na prepare su kho nai kho nai. God use busy men, not lazy men. Hai ye tu na niu, English hai ye tu na, pa ra na kuma kelam di nau mei tai. DBS su DBS khon, hai ni. Di hai ye perfect DBS la hai. Samdan chui kha. Hai bam seni, kelum mei kezau na, willingness. Mi khau hai, kelam hai, thai tut na thai na, kelum na mi tuang chapter hai, present su lau te, alau nu pang ta kehi tau khang, alau nu pang, pang ting khau, changing tuang khang tu na. Mi tuang commitment, preparation hai, su chui na su lau na su ni na de. Ani atuang office kau, atuang colleagues me ta sa ra ramme nai e. Nang ni mobile zau gai lang e, nang phura ra bam tuang. Mobile zau kang wang tuang ra mak kai, salary deduct pu ne hai zena sa bam tha. Ne BBS kau ta, alau nu pang lui na ani suang mobile te su si ra ni ai. Mobile hau ra pe te wang ra running zau. Kumna classroom kau ta. Kedau sa mang nang na oza pung na mobile zau wang pang ne to alau nu pang ne wang na zau pung ne zau de to ai de. BBS ma kai mobile ta ra nung zau. Mobile he check sim mei ga ye. Kumna alau nu pang da mission kau atau BBS class kau bu bam ye with the change of mission to win the children. Alau nu pang ta win chu kang mission tuang lei tu na he, ani la tuk na la lau ni na dai. Nang missionary a kha chu na foreign country kau wang mei kum mei thei tu na la ni na dai. Serious ni tuang sense ni kau mai ni na dai. Show them your faithfulness. Colossian 3 tuang, nchui na 3, nchui na 4 kau ta, eye service ra mak mei. Alau nu pang ta zam mei tuang sincere su mei tuang. Ai ni sincere su mak ai ni disqualify de. Ke alau nu pang ta zam ni mei pang hai sincere su chui ni na de tu na sa le. Alau nu pang kau ta nang hai, alau nu pang hai, nzam zin zam za lau bam zene ni thai tera mak hai tu ne. Kuma ani rui na sincere su mak mei tuang lun lian mak le ta tho. Ani tuang ministry tai effective su tera mak le. It's a eye service. Bible rui di ne eye service su tu na sam tuang hai. Kumna, Luke 6:45 kau di mei hai, teach for heart, not for head, tu na sa ne. Ani ncham mei chum na thai thei nu thei tu mei, keniu buak hang thai, ncham tuang hang mak mai, keniu lungthu hau ri lau na. Keniu panti sansan, ki bam kang, kalungthu hang cham lau ni na de, teach for heart, not for head. Ni tuang BBS ta, ncham mei kau ta, ni thuk na ncham lau tina khang tai. Kumna alau nu pang rui kahau mei ho, humble and meekness ta kahau lei tu ne. Ngam sam gu rei dai asai rui na, out of 100 kau ta ngam sam gu rei dai asai rui na, oza kezi lei tu mei ni la kau ne. Ki hei kezi lei la ni te keru thang la lau ni me tuang. Ki niam na so humble and meek. Niam kai na, la cha mi kau ni kuma, class la mi kau ni mi dui kai na, kelum mi kau mi dui kai na, la bam ka ne de tho. Kepi kau runa gun tera mak kai, kelum thang gu puni de. Na ni tuang BBS, not for head, but for heart. Na sa lam tuang. Kumna classroom kau ni thei, kumna bumang lam kau ni thei, ani tuang hai strengthening relationship vertically and horizontally. Alau nu pang ta ncham mei rui na, alau nu pang ta kau ni, ani kau hai horizontally good relationship. Vertically, Ravguangc la aniu kakau ni good relationship phungwang kang. BBS wai na. Future kau ta alau nu pang hai, masai ta ni nziemei na pang su kan liu, Ravguangc ta ni nziemei na pang su kan liu. Kum kang hai aniu rui na lian lau ni na lei. Kumna trust God and not afraid. Anui alau nung pang tan chang mai tu mai hei very serious gu khang gu nai e, ping bam khang gu mai e. Na encourage and edify them. 1 Thessalonians 5:11. Alau nung pang ta encourage su na su lau khang. VBS hei kuma last year, last 2 years kuma hei pandemic rui na kate na ho stuck su mai na ta kan thai. Alau nung pang khang pai na, lu kathan kathan ni kani un chang ni bam sini chang tau mamang mi nai the. VBS kong, VBS tong, gai mi te kani hai la tong mamang mai kagan kathan tong hai. Ye sai kum hai ra wang rui na kagan gai mi ti lau dai bam the. Na khou hai oza nung pa ni wang chui si de. Ana 2022 tuang VBS hai. Kathai thai chui mai VBS su khou tu mai ni ai, di nong ni tuang ai. Na oza nung pang ni VBS khou ai ni mata khai kazau lau ai, siu tuang hama khai. Kalang ho, stories pai na reading su lau na questionnaire tu bui, oi na system su kai khou tu ho, college tuang level gu mai ni sai sai khou nai. Categories class kha lau mai khou ta. Na nang niu hai, alau nung pang ta kasiam lau mi e. Ni tuang hok hei alau nung pang khou nai the tu na. Guang su na, guang bam mai oza nung pang ta nung pai na thuan ku e. Kumna VBS tuang pai na, officers, workers tuang nai the, director, KM tuang pai na nai the. Na 2022 tuang VBS ta kan khou ta. Ravguangc rui na, mi gui na khang suiang lau na. Asai tuang VBS rui na. Ani tuang kandi khou. Ravguangc tuang blessing a kani ram gai mai khua mai su kan diu tu mai ka salam tuang ai. Karui na Ravguangc rui na mi gui na ru khou suiang ti lau mai su kan diu tuang di the.